Welcome to Kingdom of Arakan TV. Hotá loite buzá zar, video yiánor mazé to sóbi hom dekí, holla 30, 8 tarík diye amar lager, 30 taríkor mazé. Lekár mazé endilla ami keka dehá zar. Toi gana bende, tara Bangladecor bútore. Sóge hom dehódde no. Sóge hom dehódde no. Munafikor talor mazé tal dódde. Ami marka fúna morbein. Buijjó né? Ami engora bóle amar fulic biyadare honóddonore amar to oti gora foribo, toi bade ar so honókkano bazi zaiboi. To onora buzi faijjó buli acá gorir. Yalla buli hoidde bái ain. Ehón tarattú beci bole ar sotto. Añárattú hamiyan sára honó ufai nai. Zedún Islami Mahazor bái ain asó, Monno gurubor bái ain asó, Nobi Sun gurubor bái ain asó. Tuñí ehón Nagpuror mazé honó táikko hoóite no farir. Buijjó né ya? Tóile mati aiba diri. Nani tóile mati aiba diri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó añár zati? Ar Rohingya zati, Allah onora beggúnore gom rakók. Onora muúntu házir óilam. Uggwá báiyor hotá loi diya. Hotá to aró bout báiyor asé. Onora muúntu idiya pec goillám. So, buzí so mor zati. Aró kissú báiye aró ken ken gorér diyan. Mok Bormar dalal boniyóre ken ken gorér so mor báiye. Ó, aró halot kene bode. Endilla zodi goródde óile halot ki óibo de añárar mor báiye? Afsus. Mor báiye. Amin, Allah buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Zetará niki no buzór, mor báiye. Allah Rabbul Izzote hoódde mor báiye. Hóde ze niki hóde añár mumin bonda loiyóre. Añár mumin bonda loiyóre ze niki hóde adawoti goríbo, ducmoni goríbo. Hóde íte nizoré nize hóde dawot didde hóde añí Allah loiyóre mukabela goríbolla. Afsus, sidor hotá mor zati. No buzíle añára buzíbolla kucíc gorí. Allah Rabbul Izzote hoódde, ze niki añár mumin bonda loiyóre adawoti ducmoni goré, íte añáre dawot didde, ítar loi lorai goríbo, lorai goríbolla. Hone hoódde? Allah hoódde. Te mor báiye, onora zine niki hodún hás hás Allar bonda ókkol loiyóre, ze bonda ókkol loiyóre Allah, Allaré razi goríbolla, Allar rastar mazé neille, ítar loiyóre adawoti ducmoni goródde. Allar muúntu basi no faribá mor báiye. Te mor báiye, ziyán ká hotá homor. Añára zine niki añárar oulad ókkolore, añárar Rohingya fuainore, bidecor mazé óiye de ítarare añára dawot di. Añára decor ki héyal goró futain. Te sára hál nai añárar. Añárar honó ufai nai, te sára. E hone añára ki hoó de mor báiye? Añárar fuainne, añárar Rohingya fuainne. Hone añárar baf dada bonanor nai. Hoó de yar no óibo ami. Hoó de mor sasa. Hoó de yar no óibo. Kiyá fut? Hoó de añárar baf dada bonanor nai. Kengori hoó de añárar dec nai. Afsus. In onorar dóilla Mok Bormar dalal. Rohingyar goddar. Tuáñrar duara añárar in hoi faredde, añárar fuainne. Añárar koumor fuainne, añárar in hoi faredde. Héçam nai de beçain. Héçam nai de beçain. Mazottú nai de. Ar sare, engoitte, ar sare ekka surudde beha gori faribá. ARSA mariyóre ARSA nam ítara funot bazai dita. Duniyai endilla nai, bout age giyé goi. Fasa demak, tuáñrar dilla begairot demak oinno koumottú nai. Sudur begairot ókkol, corom no lage, gairot no lage. Mok Bormare ei lagai di, lagai di táikko de, gairot no lage. Begairot Rohingyar fuain. Corom no lage? Tor baf dada, tor alem, tor din Islam, tor woton, tottú cini hári loi félaiye, beggún mari félaiye, tor maa bóin zulum goijje, tottú corom no lage? Báican dódde, beça óile, amne samne hoidde hótom gorí hoirai. Beçain to no asóle tuáñra, tuáñrar maa ókkole tuáñrare laj corom háiya faní no de. Tuáñrar bútore hún no, lou no, fúcuddo nai. Sudur begairot ókkol furai do, ARSA nam bazai do. Zuri poinor maze maramari óiye. Tuáñra dile follo. Koumore no behelaiyo, no behelaiyo. Beci behela felaiyo. Zate, Rohingya zate buzí faijje. Onora hoddúr diyan, munafek diyan. Kissú guni no fariba de, Allar kosóm, kissú guni no fariba. Ekkán kessú dóri beha guni no fariba de. E mar murtó noile, mar fua noile, amne samne ehón hotá uddin gori hoi raiyó na. Beçain kolodde, beçain kolodde, Mok Bormar dalal ókkol. Ar goi hor Amerikattú, hóde kemfo saf gori inde, kemfo hóde saf gori félai inde. Há, bekuf. Kemfo saf gorodde naki tui saf ói zabi goi de? Corom no lage? Ó dalal, Mok Bormar dalal. Corom no lage? Nizor koum loi goddari, nizor maa bonor zulum. E halotor maze nizor hudún fuain tiyai de. Inor uore edún goddari. Nasle tuáñrattú gairot nai. Tuáñra begairot morotfuain. Hodin táibi foriyar bukot? Foriyar bukot hodin táibi? Gairot no lage? Rohingya bái? Ó becorom. Gairot, begairot morotfua. ARSA r fisali foijjé de, ARSA r fisali foijjé de. ARSA r fisali fori ki goribi de? Tore to nuksan goribi de. Duniyat nuksan, ahératot tor maze nuksan táibi. Hoi din hádis ibá monot rakís. Allaye hoódde, ze niki añár mumin banda loiyóre adawoti ducmoni goribo, ite hoódde añáre dawot dite. Añí tar loi lorai goribolla. Allah buzibálla toufik douk. Gairot asól mori giyói. Tuáñra dile hoddúr Rohingya? WhatsApp or maze gal mari mari, gal mari mari, gal mari mari. Kobor behelor din háribar. Tuáñrar maye, tuáñrar maye, tuáñra zodi zorom diye, ek bafor zorom ói dile, añí hotá hoi diyum buli hotá hoi rai. WhatsApp or maze gal no maijjó, añár bafin. Sudur begairot morotfuain. Tuáñr mare engori buskai de, ancto zone, 10 zone, kafere. Tuáñrttu gairot no uddé né? Tuáñr gairot hon zinda no uddé né? Enke morotfua laj corom faní no de, tuáñrar ma bafe tuáñrare. Ite unti abas dor, ite unti abas dor, ite unti abas dor. Balot do hári no fariba. Balot do hári no fariba, ekkan, ekkan, ekkan. Tuáñrar dile morotfuain. Fati bole. Fati banodde? Fati banodde? Sede bede no buijjó mor zati. No buijjó de, sede bede no buijjó. Rohingyar mar fuain, Rohingyar ma ókkole boza boza tumi hoddé óile, nizor wotón tumi hoddé óile, miliyóre aiyó. Tuáñra e baicon ar kessú no goribo, gori no faribo, incállah, gori no faribo tuáñra. Allaré doro, mor bóin, Allaré doro. Nizor ma bóin kander, nizor zati dorbodor ói giyé goi, nizor wotón haraiyóre, Allaré doro, kengori añára decán faiyum. Beggúne ek taawun óiyore, suluk goríyore, suluk ek suluk mazé zaiyore, nizor decór lobor lobor kucíc goró. Ín gairotor muktani hoó no. ARSA en goijjé, uti en goijjé, Mog Bormare lagai diyé goi, en goijjé goi. Ín honó wala morto hoó no. Tuáñra dile begairot morto hoó de. Tuáñra zati hotá bái biya di fir bolla, honó maf gorí diba. Hálot mojburi hoó foijjé mor bafain. Te Allah sai maf gorí diba. Tuáñra bec komi dile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.